Video na, video na. Ilang putang ina. Oo. Tumingin sa camera. Ay na, video na rin. Oh. Kala ko picture. Ayan na oh. I love you daw ah. Kanya-kanyang portita. Wala na tao to sa... Yan po ang nakakatakot na mukha ni Onan. Ayak. Hi. Hello. I love you. Tawag ba to, Tex? Ewan ko lang pare. Si pare oh. Kamusta ka na? Ito pala yung ating dating ng mga ating Pasko. Ayan, I love you ah. You gonna way, love you pare. Love you too. Pakisabi kay Dayan, I love you. Ano? I love you din ha. Pare. Pakis nga, pakis. Okay, bilis. Ikaw, kikiss ka ba? Sige. Kikiss ka.